Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo de Luxemburguês Fácil. Desta vez temos um texto uh, que é de um diálogo entre duas pessoas, dois jovens, que se encontram e uh, travam uma conversa uh, aleatória e uh, depois, no seguimento desta conversa, acabam por ir a um pequeno restaurante. Bom, eu tenho aqui o texto como vem em luxemburguês e de seguida apresento-vos também o texto em português. Vamos lá então, estão prontos? Até já! Moien, wéi geet et dir? Ech si d'Lisa. Salut Lisa, mir geet et gutt, merci. Ech sinn den Tom. Schéin dech kënnen ze léieren Tom, wéi al bass du? Ech sinn 17 Joer al. A wéi al bass du? Ech sinn och 17. Weess de wéi vill Auer 't ass? Jo, et ass hallwer 4. Wat méchs du an denger Fräizäit? Wat méchs du an denger Fräizäit? Ech liese gär Bicher a ginn oft spadséieren. A wat hues du gär? Ech spillen gären Gittar a kucke Filmer. Hues du Loscht eppes z'iessen ze goen? Hues du Loscht eppes iessen ze goen? Gutt Iddi! Looss mir an e klenge Restaurant laanscht de Park goen. Perfekt, ech hunn e bëssen Honger. Wéi eng Plaz kenns du? De Petit Bistro ass ganz gemittlech a net wäit vun hei. Super, looss mir dohinner goen. Et freet mech dech bessen kennen ze léieren, Tom. Mech och. Ech hoffen mir gesinn eis geschwënn erëm. Bestëmmt. Adi Tom, adi Lisa, bis geschwënn. E foi assim o nosso texto curto e simples, de fácil compreensão, como veem. Agora, de seguida a este texto em luxemburguês, está o texto em português. Pus eh, a respectiva tradução, assim podem comparar, ver o vocabulário, ver as palavras novas que não conhecem e tentar fazer talvez uma lista de vocabulário para irem conhecendo, familiarizando e tentando ler o texto e ver se compreendem um, sem ver a tradução. E se tiverem dúvidas, têm sempre a tradução ao lado. Espero que tenham gostado deste texto. Um, espero os vossos comentários. Entretanto, vou pondo mais exercícios, mais vídeos. Uh, não hesitem em colocar as vossas questões, que eu estou aqui e juntos vamos aprendendo. Obrigada, até a próxima. Bis geschwënn!